Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, nou vwar Minister Finans ki pe ankouraz dimoun pour servi bann platform nimerik oubyen peyman online pour bann servis avek bann antite gouvernman. DICT ki'n ganny rezilta en evalyasyon ki'n ganny fer resaman lo kapasite sistenm nasyonal pour cyber security. Me toudabor, nou konmans avek devlopman proze Waterfront kot ansyen Zarden Zanfan. Sa semenn, gouvernman atraver Biro Lenvestisman Sesel, SIB, in lans prosedir lekspresyon lentere pour sa proze. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri pe ankouraz bann envestiser, sirtou Seselwa, pour fer zot laplikasyon e zot annan zis 2 mwan pour soumet zot bann dokiman. Parey nou'n deza fer resorti lo proze Victoria Waterfront, nou pou les medya konnen a sak fwa i annan bann devlopman kle ki pe deroule. E zisteman, nou'n ariv staz la an se moman pour nou lans lekspresyon lentere pour sa proze. E lekspresyon lentere in ganny lanse le 20 Zen 2023, e bann dimoun pou ganny loportinite pour zot soumet zot laplikasyon. Zot annan en mwan pour zot vin kolekte dokiman, e apre sa, zot pou kapab soumet zot bann dokiman by le 1 Septanm 2023. Lekspresyon lentere li menm, nou'n swazir prensipalman sa interview la bomaten pour nou fer medya okouran e ki mesaz ava ganny pase atraver nouvel, etsetera. An plis ki sa, nou'n fer provizyon pour met lavertisman lo papye Nasyon, lo Today. Nou'n osi met lavertisman lo televizyon li menm, pour annan bann adverts. I pou annan osi bann adverts lo rezo sosyal, lo website, prensipalman lo website SIB, e osi byen ki lo website nou bann lazans ki tonm anba minister. So, nou ti a kontan, nou anvi profite pour ki mesaz i ganny pase otan ki posib pour ki bann dimoun, bann envestiser ki enterese kapab partisip dan proze. Nou pe byensir envit partisipasyon avek nenport ki ki anvi partisip dan proze, me nou byensir anvi ankouraz bokou Seselwa, plis Seselwa pour zot partisipe. E proze li menm pou annan senk konponan. I annan en konponan ki vreman enportan pour nou, e sa se nou vilaz kreol ouswa artizanal ki nou anvi vwar lo sa sit. Nou anvi ki sa vilaz i enn ki ofer bokou varyete manze kreol e bann delikates kreol. Nou osi anvi vwar serten sit lo la ouswa landrwa, fer landrwa pour ki i ava annan entertainment, kot bann ladans tradisyonnel, bann show kiltirel i kapab ganny fer. E nou anvi sa vilaz i vin enn ki bann touris osi byen ki lokal i kapab vizite, i kapab pas en bon moman. Proze pou osi fer lespas pour bann aktivite komersyal. E la, nou le met bokou lanfaz lo bann aktivite divertisman. Kot fanmir, kot zanmi i kapab zwenn ansanm e fer bann aktivite leisure, parey nou dir. I annan osi en konponan pour fer provizyon pour en water park. Savedir okenn dimoun ki enterese, i annan deza kot sa lake kot i deza egziste. Nou ti ava swete ki sa i kapab ganny converted dan en water park, kot bann zanfan, fanmir osi, i kapab vin ansanm e pas en bon moman. I osi annan en provizyon pour reklamasyon, pour reclamation. E la, nou ti a swete ki sa proze li menm i vin dan laform en pti pe parey Eden Island kot i annan boardwalk. Me byensir kot bann aktivite ouswa bann loportinite komersyal i vize plizoumwen pour siport sa boardwalk. Par egzanp, nou pe mazinen ki sa dimoun ki enterese i kapab mazin ver en marina, i ava annan bann konponan kot i ava annan bann restoran, bann bar. e bann lezot aktivite ki pou siport sa proze. E senkyenm, lo en nivo en pti pe pli ba, nou anvi vwar en koridor artizanal. E pour sa, nou anvi vwar bann kiosk, bann kiosk artizanal, kot bann artizan i ava ganny posibilite pour zot demontre letan zot pe aktyelman fer zot bann lar, dizon si zot pe penn en portre, ouswa si zot pe fer bann sapo, pe fer balye. So, i ava annan lespas pour zot demontre sa, kot espesyalman si bann touris i pase, zot pou vreman apresye, me osi pour nou bann dimoun lokal, pour nou bann zenn ki pa abitye vwar sa bann tel demonstrasyon, sa i ava en loportinite pour zot vwar sa bann keksoz. So, sa i en pti pe an gro proze li menm, e SIB i a kapab, atraver prezantasyon, i a kapab montre zot bann sit spesifik. Premyerman, nou a get zone A. Zone A, se sa ki nou apel nou Vilaz Kreol, i pour apepre 5000 met kare. E zone B, li osi tou, zone B, i sa bout otour sa lak, selman lo lot kote, li, i ganny divize an trwa, e on average, pour apepre 1000 e kek met kare sak landrwa. E nou zone C, zone C, se sa ki nou apel The Lake, e li ki annan the water sport activity, i include sa lake li menm li, e osi akote pour annan en landrwa kot sa dimoun i kapab met son baz pour li kapab fer son bann koz administratif, e osi sa en pti pe komersyal i kapab mete ladan tou. Zone D, i sa ki nou apel nou boardwalk, e zone D, i annan sa konponan ki pour annan reklamasyon ki bezwen ganny fer. E zone E, li, i sa ki nou apel nou vilaz artizanal. Lease pour sa bann landrwa pour 60 an, parey Minis in mansyonnen, i ouver pour tou endividi, e menm Seselwa e non-Seselwa, me selman nou pe ankouraz plis Seselwa, silvouple, zot kapab partisipe. Larsitektir ki nou anvi throughout sa proze, se en larsitektir kreol. E zot ti a bon note, se ki zone A, B, C avek E, ou annan en development covenant 24 mwan. Savedir, depi ou'n ganny awarded sa kontra, ou annan 24 mwan pour fini konplet ou proze. Me zone D, akoz i annan sa konponan reklamasyon, li nou donn 36 mwan. In terms of timeline, nou fini lans COI ozordi e nou ekspekte ki by le 1 Septanm, 3 er apremidi, nou fini resevwar tou bann soumisyon avek tou dimoun. E tou soumisyon fodre ganny fer isi kot SIB. Mon ava azout en pti pe lo prosedir pour bann dimoun ki le apply pour sa ekspresyon lentere. Nou pe ekspekte zot soumet zot dokiman by le 1 Septanm kot SIB isi. E dan zot dokiman, nou ekspekte war kat konponan. Premye konponan, ki swa en lakonpannyen oubyen en personn, i bezwen donn nou, si en lakonpannyen, son incorporation certificate avek son bann dokiman anrezistreman. Si en personn, i bezwen donn nou en CV avek en profile. Nou osi bezwen leksperyans dan zot profile, bann leksperyans pour bann proze parey. Nou bezwen zot war en dokimantasyon ki siport zot kapasite finansman pour fer sa proze. So, normalman, nou aksepte en let labank ek bann dokiman labank. Epi, ki tre enportan, nou bezwen en synopsis oubyen en konsep pour sa konponan ki zot pe soumet zot aplikasyon. Si dizon zot pe soumet laplikasyon pour zone A, sa zone kiltirel, zot bezwen donn nou en konsep ki mannyer zot war sa pour ete, son layout, pa an gran detay, me selman annan lenformasyon ki enportan pour nou kapab fer desizyon lo la. E mon ava osi azoute la, profite pour azoute dan sa konponan A, i pou annan osi en lespas pour senk vander, sa ki nou apel bann vendors, en. So, sa i ganny enkli ladan. E parey nou dir, fer sir ki zot bann dokiman i konplet ler zot pe soumet li, ki zot in tik tou sa box. Si zot war zot pe ganny okenn problenm pour soumet sa bann dokiman oubyen zot pe ganny okenn retar, zot sipoze apros SIB, kontakte nou par telefonn oubyen par email, i annan en ladres tender@sib.gov.sc, e nou nimero telefonn i 4295500. E nou, nou kapab asiste zot pour reponn zot bann kestyon e pour, non, swiv zot dan sa parkour avan ki zot soumet zot dokiman. I enportan ki nou fer tou dimoun konnen ki nou la pour nou ed zot e klarifye. Pa zis esper dernyen moman pour zot dir nou, a, zot pe ganny tel difikilte oubyen non. Nou, nou pe dir zot la, nou donn zot ase letan, i annan 2 mwan pour zot kapab fer sa prosedir ki zot fer li e ki zot ganny ase letan pour zot kontakte nou si i annan okenn difikilte pandan sa letan. Petet en kestyon ki dimoun pe demande, letan zot ti pe fer bann biznes ki ti deza lo sa sit sorti, petet lenpresyon ki dimoun ti gannyen se ki zot ti deza annan envestiser ki ti'n pare pour devlop sa proze. Eski zot kapab eklersi sa, akoz prezan ki zot pe lans lekspresyon lentere? Nou pe lans sa lekspresyon lentere zisteman akoz nou le partisipasyon, kantite dimoun ki krwar zot kapab vin, sa proze i enteres zot. I pa selman pour bann dimoun ki'n deza demontre lentere. Akoz i annan dimoun ki'n apros nou ek serten proze, parey nou ti dir dan lepase, i annan proze ki nou war i kapab fit byen dan sa lanvironnman la. Me selman nou, nou pe fer li dan en fason transparan e demokratik ki nou donn loportinite, e sa ki gouvernman i fer atraver tou son bann proze, i pa zis seleksyonnen koumsa, i annan en prosedir ki ganny swiv, e la sa prosedir in pare pour nou ganny, pour nou lans li, nou pe fer li ase. Dan enn son bann interview, CEO SA ti eksplike en pti pe ki mannyer prosedir deroule. Nou pa kapab esper dernyen moman pour nou termin langazman avek nou bann tenants, pour nou kapab fer, e apre espere pour fer prosedir. So, i mars ansanm, nou bezwen fer keksoz an paralel. E ti enportan ki an term komitman legal, gouvernman ti fini termin son bann komitman legal avek son bann tenants ki ti deza lo sit, pour ki nou kapab ganny permisyon pour nou kapab bouz dan dezyenm faz. E se pour sa rezon ki la nou pe lans lekspresyon lentere. Kan ki zot ekspekte ki sa bann proze li menm i terminen e sa landrwa i kapab vin an mars? Ki mannyer nou pe plan, nou anvizaze termin tou bann prosedir dokimantasyon, setadir lekspresyon lentere, resevwar sa bann soumisyon, fer evalyasyon, award. Nou ekspekte ki tou sa la i ava terminen by lafen lannen, pour ki bann envestiser, komansman lannen 2024, zot kapab komans zot bann proze. E i deza annan biznes ki ankor lo sit ki pou arive avek zot, ki dernyen dat, petet gouvernman ki pou tir sa bann striktir, ki pou arive la? Nou touzour an kominikasyon avek sa bann dimoun, e sa bann dimoun sirtou zot korpere e zot konnen ki zot lobligasyon. E alor, nou kontinyelman annan sa kominikasyon avek zot, e zot pe zis senpleman rod en plas alternativ pour zot bouze, e zot pe fer li as soon ki zot ganny en plas alternativ. So, petet mon a zis donn en pti summary lo kwa egzakteman ki nou anvi sa proze li menm i reprezante pour gouvernman e osi byen pour lepep Seselwa. Nou anvi vwar en landrwa kot i annan bokou divertisman, bokou fasilite lwazir, kot bann fanmir, bann zanmi, bann dimoun lokal i kapab desann, i kapab pas en bon moman. Nou anvi sa lespas i enn ki pa ankonbre avek bokou, bokou building. Se pour sa rezon ki si zot regard plan, zot pou vwar i annan bokou lespas lib ki'n ganny mentenir. Me anmenmtan, nou osi anvi fer sir pour dir i annan en pe divertisman dan kalite aktivite ki ou vwar lo sa sit, e se pour sa rezon ki nou pe blend en pti pe bann aktivite delo ansanm avek bann aktivite komersyal, bars, restoran, etcetera. So, nou anvi en landrwa osi kot kiltir ki espesyalman an liny avek proze e bann plan gouvernman pour siport devlopman cultural tourism, nou anvi fer sir pour dir sa proze i annan en lidantite kiltirel ki nou pe etabli. So, ou pou vwar sa atraver sa konponan artizanal e ou pou vwar sa atraver sa konponan kiltirel, vilaz kiltirel ki nou anvi vwar dan proze. Mon ti a kontan lans en lapel, espesyalman avek nou bann envestiser Seselwa, pour zot vin partisip dan sa devlopman. E nou anvi ki zot met devan zot bann lide, kreativite, vin avek bann lide inik ki dimoun i ava vizit Victoria Waterfront pour fer en tel aktivite ki zot pa pou kapab gannyen atraver pei. E alor, sa i loportinite, sezi loportinite, kot zot annan kestyon, pa ezite, telefonn SIB atraver minister, li menm rod leklersisman e pa mank sa bann deadline. Akoz moman ki zot mank deadline, zot perdi sa sans pour zot partisipe. So, mon le lans en lapel en pe for avek nou bann envestiser deor. Gouvernman i oule redwir lakantite larzan likid ki annan an sirkilasyon. Pour sa, i pe ankouraz dimoun pour servi bann platform nimerik oubyen peyman online pour bann servis avek bann diferan antite. Lotorite License Sesel, Lotorite Plan e Biro Rezistrar i trwa antite ki pe ensiste ki plis dimoun i profit sa bann servis. Anliny avek stratezi gouvernman pour anmenn plis servis nimerik dan sekter piblik, avek bi anmenn plis efikasite, sirtou dan sistenm peyman, pe annan plizyer antite piblik ki pe entrodwir oubyen ki'n entrodwir platform nimerik pour fasilit peyman. Sa bann platform nimerik pe ganny ofer avek manm piblik konman en lot fason pour fer peyman, olye ki zot fizikman al kot sa bann antite gouvernman oubyen al dan labank pour kapab fer zot transfer. Osi, en lot opsyon peyman ki gouvernman pe ankouraz manm piblik pour servi plis, i peyman par kart labank atraver masin POS. Pour note, ozordi i annan bokou plis antite gouvernman ki aksepte peyman par kart labank, par egzanp kot Departman Lagrikiltir, Departman Zafer Etranzer, Zidisyer, Imigrasyon, zis pour nonm enn de. E plan gouvernman i pour asire ki tou antite i aksepte peyman par kart labank. Parey zot vwar, avek lentrodiksyon platform nimerik pour fer peyman, e vi ki i annan plis antite gouvernman ki annan sa servis peyman par kart, sa i demontre ki alavenir pou annan en rediksyon dan tranzaksyon cash dan sekter piblik, ki osi parmi enn bann stratezi gouvernman. Stratezi pour ofer kliyan sa bann diferan opsyon peyman pour ede dan enn, fasilit prosesis peyman pour manm piblik e osi pour gouvernman, an sa ki konsern idantifikasyon e alokasyon peyman par Trezor pour bann minister, departman ek lazans. De, amelyor efikasite dan fason ki finans piblik i ganny zere, par egzanp, redwir tranzaksyon likidite dan sistenm peyman gouvernman, ki zisteman ava ede pour elimin bann risk aktivite frod e osi redwir bann baryer administrativ e kou asosye avek prosesis peyman. Trwa, anplis gouvernman pe pouse pour ladopsyon teknolozi dan son travay toulezour, anliny avek son stratezi digital economy, ki fer ava ede amelyor lanvironnman biznes, amelyor efikasite dan servis piblik, sirtou dan sistenm peyman gouvernman. Anmenmtan, pour manm piblik ki pe kontinyen al fizikman kot en labank pour fer peyman dan son kont, gouvernman pe ankouraz zot pour ler zot ranpli zot bann form transfer, pour idantifye byen pour ki sa antite ki zot pe fer sa peyman. Sa zot kapab fer atraver abrevyasyon sa antite spesifik ek nimero ki lo zot invoice. Tou antite gouvernman lo zot invoice i annan sa abrevyasyon ki ganny trouve zis avan sa seri nimero lo zot invoice. Alor, nou pe demann manm piblik pour servi sa konman deskripsyon pour zot peyman. Lotorite Plan Sesel i enn bann antite gouvernman ki son bann prosedir e-service i fully digitalized depi lannen 2020. Nou fer sa atraver en sistenm nimerik ki apel e-planning system, e sa sistenm i annan trwa konponan. Enn dan sa bann konponan i sa interface ki nou bann azan ki anrezistre e annan en license, setadir bann arsitek, enzenyer, land surveyor, etcetera, i annan akse avek pour soumet zot bann laplikasyon avek nou. Nou sistenm i osi permet sa bann azan pour fer peyman online pour zot bann soumisyon lo lapaz zot bann kliyan. Sa i fasilit peyman planning fees ki bezwen ganny fer avan ki laplikasyon i ganny process. Sa opsyon i fer ki sa azan ou kliyan pa bezwen deplase fizikman pour vin kot lofis pour fer sa peyman, me plito zot kapab fer li direkteman online. Kan sa azan i soumet son laplikasyon, nou zofisye i verifye laplikasyon e si tou i an ord, i raise en invoice pour peyman planning fees pour sa laplikasyon. Sistenm i otomatikman anvoy en link kot swa sa azan ou sa kliyan, si ladres email kliyan i ganny donnen lo zot laplikasyon. E zisteman, nou pe demann kliyan pour donn nou ladres email pour fasilit kominikasyon. Kan zot ouver sa link, zot ganny dirize lo en portal kot i annan tou detay zot invoice e zot annan diferan metod pour fer peyman. Kan peyman i konplete, zot otomatikman ganny en resi e nou zofisye konsernen kot Lotorite Plan i ganny alert konmkwa peyman in ganny fer. Otomatikman, laplikasyon i antre dan prosedir normal atraver e-planning system. Dan lenstans kot email kliyan i ganny mete lo laplikasyon, sa invoice ki sistenm i raise i ganny anvoye kot ladres email sa azan e osi sa kliyan. Dan sa ka, i neseser ki tou kliyan ek azan i annan bon lantant antre zot e diskite lekel ki pou fer peyman planning fees pour evite ki toulede i fer peyman. Kliyan ki le fer peyman par transfer labank i osi annan sa swa, me i enportan ki zot anvoy laprev transfer kot zofisye konsernen Lotorite Plan pour ki nou kapab konfirm zot transfer avek Biro Trezor. Dan lenstans kot peyman i ganny fer atraver labank, i tre enportan pour met byen zot deskripsyon. Dan sa ka, sa nimero invoice dan seksyon narrative letan zot pe alert nou zofisye lo peyman. Sa nimero invoice i otomatikman konmans avek sa trwa let SPA, ki inikman ganny servi pour bann peyman relye avek Lotorite Plan. Alors, i vreman enportan ki zot ekri sa trwa let SPA e zot nimero invoice klerman dan zot deskripsyon pour ki Trezor i rekonnet byen ki sa larzan i annan pour fer avek peyman relye ek Lotorite Plan. Bon, parey bann lezot antite, nou osi kot Seychelles Licensing Authority, nou annan sa opsyon kot atraver e-Service Gateway, nou provide bann servis pour bann kliyan. Lo sa platform, basically, bann kliyan zot kapab fer tranzaksyon in regards to license business e osi license pour transpor. Dan kad license business, en kliyan ki nouvo, ki pe al konmans en biznes, i kapab fer laplikasyon pour son biznes. An premye, i kapab download son bann lenformasyon, download son form pour li ranpli, dan ki biznes i le antre, e atas bann dokiman neseser ki bezwen avek son form, e de la rescan e anvoy kot nou bann zofisye dan Departman Trade, kot Licensing Authority. E la prosedir i ganny fer internally, e apre, si i bezwen desann kot lofis, or si i ok pour li kontinyen son bann prosedir online, la i ganny fer. In regards to license transpor, kliyan, pour le moman, i senpleman kapab renouvle zot patant atraver sa e-service portal, kot apre ki zot in pas tes, zot senpleman al lo website Licensing Authority e ki lead zot direkteman lo sa e-service gateway pour zot kapab renouvle zot patant. E zot menm kapab annan opsyon pour zot download zot disk. Ler nou pe koz disk, nou pe dir sa pti ron ki afis lo zot vit zot transpor. I annan prosedir kot tre byento, akoz nou pe revamp en pti pe nou bann process ki nou pe ofer nou osi, kot tre byento en kliyan pou kapab fer premye laplikasyon pour son driving license. Apre ki in fini pas tou son prosedir, pas tes and all, gard in fini donn li tou son bann dokiman, i pou kapab apply pour son driving license online. Me pour le moman, i pou bezwen vin kot biro personnelman, akoz i annan sa bout kot i bezwen print son driving license card, So, for now, i pou bezwen vin personnelman, me avek letan, apre ki nou'n fini met tou keksoz an plas, la i pou kapab fer li atraver sa e-service portal, sa gateway. Ler nou pe koz lo sa servis kot en kliyan i kapab access en business license, i pa zis pour laplikasyon en nouvo license, me i osi annan posibilite kot en kliyan ki'n deza annan son biznes, i pa bezwen desann anvil, debout dan laliny pour li renouvle son business license. So, i kapab al online e fer sa prosedir kot apre i osi kapab print son sertifika e vwala, son biznes in renouvle, son license biznes in renouvle. Biro Lanrezistreman osi enn parmi bann antite gouvernman ki'n lans lo sa plan stratezik ki gouvernman i anvi fer, kot i pe met son bann servis lo en platform nimerik. Aktyelman, depi 2021, nou deza annan en servis online ki nou pe donnen, se Collateral Registry. E li se kot bann labank i kapab anrezistre bann collateral, se bann movable collateral, mostly parey loto, kot letan ou ganny ou loan ek labank, labank dan plas i anvoy dokimantasyon kot nou pour anrezistre ki pran en pe letan, akoz ou bezwen siny sa dokiman, apre anvoy kot nou pour anrezistre, i go online, e la i anrezistre bann lenformasyon ki son kliyan in donn li, e sistenm menm i donn labank en sertifika upon registration, konmkwa in ganny anrezistre par tel labank, e ou ganny ou larzan pour ou kapab ganny ou loan avek. E lezot fasilite ki Biro Lanrezistreman i ofer, se ki bann dimoun i kapab pey par bank transfer. OK, by bank transfer, zis pour azoute parey la, sa antite in dir, ou bezwen fer sir pour dir ou met sa reg devan, REG, konmkwa sa larzan pou vin direk dan kont Rezistrar Zeneral. E la prezan, la restan prosedir ganny fer, kot ou bann dokiman i ganny anrezistre, de ki nou konnen pour dir larzan in ariv dan kont gouvernman. E ou pran kont dimoun bezwen ganny konpran pour dir registration i take effect letan peyman i ganny fer. Pa letan ou anmenn ou dokiman kot biro e nou anrezistre. Ou bezwen dokiman i ganny fer, i ganny takse, e peyman i ganny fer, la lanrezistreman i ganny fer. E zis pour azoute, nou annan en lot sistenm pour bann biznes e bann konpannyen e osi lasosyasyon ki kapab anrezistre online. Nou pe travay lo sa sistenm, i pou en e-registration, kot i pou online, kot ou kapab asiz kot ou, nenport landrwa ki ou ete dan Sesel, e al online, antre dan sistenm rezistrasyon, e met ou non, ou biznes, ou asosyasyon, oubyen ou konpannyen, upload ou bann lenformasyon, fer peyman online, e sistenm menm i donn ou ou sertifika. Either ou incorporation certificate pour biznes, either pour lasosyasyon, oubyen pour konpannyen. Mon konnen ler ou pe anrezistre, fer konmsi ou pe anrezistre biznes, ou bezwen donn en non la. Ler ou donn ou non, i get dan sistenm si napa en lot biznes ki'n servi sa non. So, si mon pou al online pour mon anrezistre, otomatikman, ler mon pe anrezistre, i pou dir mwan pour dir, be, ou pa kapab servi sa non pour biznes, because i deza annan enn ki pe servi, zis pour fer sir mon pa pe deza peye, apre mon non i parey en lot biznes. Nou'n fer sir pour dir sa sistenm i contain tou sa bann zafer ki ou pe dir. De ki ou pou met ou non, ou non ki ou anvi fer ou biznes oubyen incorporate ou konpannyen la, sistenm pou dir ou, sa non ou pa pe kapab servi. Konmsi you have to change the name ki ou met dan sistenm pour ou kapab konmans ou lanrezistreman avek. Konmsi pou anpes ou met sa non, akoz i pou dir ou, pou dir sa non deza la. Ou bezwen sanz ou non prior ki ou kontinyen met larestan lenformasyon pour anrezistre ou biznes oubyen incorporate ou konpannyen. Parey zot konnen, DICT i la pour ed gouvernman dan son stratezi pour digitize bann sistenm gouvernman. E bann sistenm gouvernman, enn, nou annan en kategori enn, i pour bann sistenm ki bann diferan entity of gouvernman i servi internally pour fer zot prosedir. Nou dezyenm stratezi i pour fasilit public service. Savedir nou provide bann servis gouvernman online. E par egzanp, tou sa bann servis ki bann antite parey Registration Division in koz lo la, Planning, SLA, sa i bann sistenm ki Department of ICT in ede an kolaborasyon avek sa bann antite pour zot devlop bann servis ki nou apel bann e-service gouvernman. Sa bann e-service gouvernman i available lo sa ki zot apel the Government e-Service Gateway. Sa i en portal kot tou servis gouvernman i ganny mete lo la. Nou anvi ki i annan zis en sel landrwa, en sel portal kot i fasilit pour citizen, resident avek biznes, menm lezot antite gouvernman pour zot dekouver, konnen ki kalite e-service i annan, ki nou pe ofer. E osi tou pour access sa bann e-service ou bezwen annan en login, ki nou apel en EID. E sa ou anrezistre just one time. Apre ou kapab access nenport ki servis. So, ler nou devlop nouvo servis, i pou lo sa gateway. So, ou pa bezwen re-anrezistre ankor. So, nou stratezi i pou ed tou bann antite gouvernman pour digitize zot sistenm internally e pour met sa bann servis available to Seselwa avek biznes. Souvan defwa sistenm i down. E apre sa zafer ki ou'n dir, anrezistre pour nou ganny en keksoz, en name, en password pour kapab ganny access avek tou bann servis. Unfortunately, mon'n fer tou sa la, me selman i pa marse menm. Non, parey tou servis elektronik, zanmen nou stress pour fer li available 24/7. Yes. Selman nou annan en group ki, si definitivman nou servis i down, nou annan en group ki la ki pou diagnose the issue, pour zot kapab donn en larepons vitman, find out what is happening. Akoz i kapab annan diferan rezon akoz sa servis i down. E nou annan various reason from either sa dimoun menm napa internet, zot call, zot dir zot pa pe, ouswa pour en pti moman nou servis i down. Selman nou annan en team ki very dedicated, ki fer sir ki ler ou call, ou anvoy email, e afwa zot email direkteman sa antite, apre sa antite ki call nou, prezan nou, nou diagnose pour fer sir sa service is back as soon as possible online. E pour, par egzanp, pour dir EID, sa ki mon ti pe koze pour login, lo la, wi, depi ou anvoy nou, nou pou diagnose. Nou annan bann case kot dimoun i dir zot pa pe kapab login, e i annan diferan rezon. I annan dimoun in sanz zot password, zot bliye sa password, e ler zot koz ek nou, nou zis, nou al dan nou sistenm, nou reset, e nou reanvoy sa ou correct EID ek password kot ou, e si ou login, ou pou ganny access. So nou annan sa service support ki la, ki DICT i donnen, e zis nou, parey nou dir, nou pa garanti en sistenm elektronik i pa 100%, i bezwen, selman nou fer sir ki ler en issue i arive, nou team i la pour li, pour ede pour sort out. Savedir avek en sel EID, en kliyan i kapab akse tou sa bann diferan antite, ou kapab fer peyman kot nenport antite gouvernman avek sa sel EID. As long sa EID i fer ou ganny akse avek sa servis ki available. Par egzanp, zot konnen pa tou servis ki public, ki ganny mete online. So, si ou annan en EID, ou annan access to tou sa bann servis. E si i annan peyman ki relate ek sa servis, wi, ou kapab, konmsi ou ale, ou fer ou access sa e-service, ou fer ou lodge ou tranzaksyon, dokiman, si bezwen fer peyman, sa bann servis i annan. Par egzanp, zot dir, i zis sa kat pour le moman ki annan en online payment, pa tou servis ki annan peyman. Par egzanp, import permit, i available online, e ou kapab fer from start to finish, ou ganny ou permi online san ki ou desann kot Import Permit Office. Selman li, i napa en peyman, ou pa bezwen fer peyman pour sa. So, nou pa'n integrate online payment. Sa kat servis ki zot, sa trwa servis ki'n mansyonnen, i annan peyman. So, ler ou fini fer peyman, ler i arive pour fer peyman, nou'n fini integrate en online payment gateway, kot i route ou pour fer peyman, apre zot kontinyen. So wi, avek en sel EID ou ganny access tou servis ki nou'n mete lo sa gateway. Ki mannyer ou anrezistre? Ki nou'n fer, nou'n dir plito avan ki dimoun i vin kot DICT, i pli fezab ki kliyan i al direkteman kot sa entity. So, let's say ou anvi access the business license e-service, so ou call SLA, SLA nou'n fini montre zot, konmsi nou'n fini donn zot lenformasyon, ki mannyer ou anrezistre ou kliyan pour ganny EID. Si ou anvi servi Planning, ou call Planning, Planning, mon anvi access ou e-service, ki mannyer mon fer, Planning donn lenformasyon, ou bezwen EID. Selman ler zot war sa dimoun in fini ganny EID la, zot pa reanrezistre, zot pou dir li, servi the same EID ki ou ti'n deza anrezistre depi ler ou ti ganny. I en one time, ou ganny en electronic identity, ou servi li pour access tou service. Savedir la bomaten, si zot pe promot peyman nimerik, e-ID oubyen atraver kart labank, atraver gouvernman an antye, oubyen zis dan sa de trwa antite ki nou pe koz avek la? Pour le moman, nou pe konmans avek sa trwa antite ki nou'n fer referans avek oparavan. Me selman, i dan plan gouvernman pour enkli lezot antite anliny avek sa digital strategy plan ki nou annan an plas. Eski i annan en dele letan ki zot in mete pour dir, OK, se pa Zanvye 2024, fodre tou antite gouvernman i annan sa sistenm? Mon kapab dir, wi, nou annan en plan, me selman sa plan la, i pe ganny fer par faz. Savedir nou premye target se ki nou pe pran bann antite ki kolekte plis reveni, apre nou pe desann pli ba avek bann ki pe kolekte mwens. So, pour nou met en target spesifik pour le moman, non, nou pa kapab met enn spesifik, me selman i dan plan gouvernman pour enroll laplipar son bann servis lo sa bann platform nimerik. Mon'n tann enn bann antite ki'n mansyonn Trezor. Eski tou sa bann peyman i pas par Trezor, oubyen i annan ki pou al direk kot sa bann antite, sa bann servis respektif? Tou bann peyman i pas atraver Trezor dan en general government bank account. Nou konnen ler nou koz bann peyman nimerik, bann peyman online, osi byen ki bann peyman atraver kart labank, bann peyman nimerik parey nou dir, i annan bann risk ki vin avek. Ki bann mezir ki zot pe pran pour asir sekirite bann konsomater, bann kliyan ki ganny akse avek sa bann servis? Enn nou bann servis i ganny hosted lo nou bann lenfrastriktir DICT. E nou enn bann antite ki annan zis, sel antite Sesel ki ISMS 27000 certified. Savedir nou annan bann kontrol, mezir sekirite ki nou met both physically ek lo nou bann diferan server. Tou tranzaksyon ki ganny fer lo nou bann servis i ganny proteze by sa ki nou dir en SSL certificate. Savedir ou bann tranzaksyon ki pe ganny transmit ant ou avek nou, sa servis i ganny encrypted. So, savedir ou napa en fason ki en dimoun i kapab konn sa lenformasyon ou kart labank, keksoz koumsa ler i pe transmit. So, nou bann servis i sekirize e nou bann lenfrastriktir osi tou i sekirize. So, nou, i paret tou servis ou gannyen la, ler ou al shop online, ler ou gete anler i annan, i ekri HTTPS. Sa i en standar pour protez ler ou pe transact online. E nou osi tou nou'n apply menm standar pour fer sir ou tranzaksyon banker i ganny proteze. Parfwa, ler nou koz bann peyman nimerik, bann peyman online, oubyen menm bann peyman atraver kart labank, e osi lezot platform peyman ki egziste, nou konnen ki bokou fwa ou ganny demande pour pey en pti pe an plis, akoz en poursantaz sa larzan i al dan commission. Eski pou annan commission dan sa nouvo sistenm la ki zot pe entrodwir? Sa bann servis ki nou pe ofer lo sa platform nimerik pou napa okenn commission atase avek pour kliyan. Sa bann servis i free of charge. I zis gouvernman ki ber kou dan plas bann kliyan pour sa bann servis. Sa lapel ki zot pe fer la bomaten pour dimoun vin fer peyman nimerik online oubyen atraver kart labank kot sa trwa antite, eski i pou nouvo, i en nouvo servis ki zot pe ofer piblik, oubyen bann konsomater, bann kliyan i deza pe fer peyman online, peyman nimerik oubyen avek kart labank pour sa bann servis? Sa servis oubyen sa lapel ki nou pe fer ozordi e bann servis ki nou pe ofer, i ti deza pe ganny ofer avek bann konsomater. Nou bi par deryer sa promosyon ozordi, se ki nou anvi e nou pe ankouraz plis manm piblik pour vin servi sa bann servis ki available online. E petet pour le moman, dan lakantite kliyan ki sa bann antite i annan, ki poursantaz ki pe akse sa bann servis, e akoz zot krwar ki sa lot poursantaz pa pe servi sa bann fasilite nimerik? Well, sa kestyon i en kestyon i enteresan, i enportan. Lo kote poursantaz, nou kapab dir, pour le moman, nou napa en gran kantite manm piblik ki pe servi sa bann servis. Me selman parey nou pe dir, depi avan, that's why nou'n sorti, nou pe fer sa promosyon pour ankouraz plis piblik pour servi. In terms of petet akoz piblik pa vin devan, mon kapab dir enn, i kapab ledikasyon lo sa bann platform. So, nou bezwen edik plis piblik lo la. Me selman apre osi, i kapab i annan dimoun ki santi li i pli konfortab pour li desann fizikman pour vin access sa bann servis. So, nou pe mazinen avek letan, avek plis ledikasyon, dimoun pou konmans adapte e zot pou kapab santi zot pli an sekirite pour fer sa bann akse sa bann servis online. E la nou vwar SPTC ki'n donn en limit pour dimoun aret servi cash, likidite dan bis, ki zot pe egzize ki tou dimoun i servi en kart. Eski petet gouvernman pe anvizaze osi ki en letan i pou arete pran larzan likid? Mon kapab dir wi, akoz i enn parmi stratezi gouvernman pour vin en pti pe pli cash light. So, mon konfidan ki wi, byento gouvernman osi pou konmans redwir lo lakantite cash ki sirkile dan sekter piblik. Nou kapab dir apepre 95% bann antite gouvernman pe servi en masin POS e ki kliyan i kapab vini e fer zot peyman par kart labank. DICT in ganny rezilta en evalyasyon ki'n ganny fer resaman lo kapasite sistenm nasyonal pour cyber security. Se konsiltan sorti kot Cyber Security Capacity Centre for Southern Africa ki'n fer sa evalyasyon ki ti konmanse lafen Me. Sa konsiltan zisteman in prezant sa rezilta avek DICT e son bann partner pandan en latelye. Kekfwa si ou kapab dir nou en pti pe akoz ki DICT in vwar li neseser pour ki Sesel i fer sa tel evalyasyon? OK, sa evalyasyon i enn ki premye fwa nou fer li. E an grosso modo, sa assessment ki pe fer, se ki i pe mezir matirite nou cyber security capacity dan senk dimansyon. So, atraver zot bann resers ki zot in fer, ki nou apel en desktop analysis, apre bann diskisyon ki zot in fer avek bann diferan stakeholders, ler zot ti vin Sesel dernyen fwa, zot in kapab anmas serten lenformasyon ki prezan zot pe prezant zot rapor e bann rekomandasyon ki zot annan pour gouvernman avek Sesel an antye. Ebyen, si ou'n dir ki en desktop study, kekfwa en pti pe kalite dokiman ki zot konman DICT zot in kapab fer sa bann dimoun ganny akse avek pour kapab fer sa evalyasyon? OK, so sa evalyasyon, letan zot in fer zot resers, zot in konsilte tou bann dokiman ki relevan avek sa assessment. I annan, par egzanp, bann diferan polisi ki nou annan ki kouver laspe cyber security. I annan bann diferan lalwa ki nou annan, par egzanp, nou annan nou Cybercrime Act. Apre, i annan lezot bann diferan lalwa ki zot in osi war i neseser, in terms of, par egzanp, sa ki annan pour fer avek fair trading, pour bann dimoun letan zot pe servi internet, ki mannyer zot osi zot ganny kouver ladan. So, i annan diferan lalwa ki zot in konsilte pour zot kapab fer sa assessment. E byensir, ou'n dir nou kekfwa pa pou kapab tro donn nou bokou lenformasyon akoz zot menm zot pa ankor vreman war sa rapor li menm li. Me eski depi bomaten letan prezantasyon li menm in konmanse, eski i annan serten laspe ki kekfwa DICT li menm li pa ti konnen ki sa i en gap pour Sesel ki'n monte? Well, lamazorite keksoz ki pe ganny fer resorti dan sa rapor, i bann keksoz ki nou ti deza okouran. Me selman, i sete plizoumwen nou, lo kote DICT, sa ki nou konnen, me sa assessment li, in osi involve bann diferan stakeholders, ki zot osi zot in kapab konfirmen pour dir sa bann gaps ki ti'n ganny idantifye, i vreman sa ki nou pe fer fas avek. Kekfwa en pti kestyon lo kote konbyen letan li menm li DICT i egziste, e kekfwa kestyon kekfwa ki apre dimoun pou demande se byensir akoz ki apre sa tel kantite letan ki ou pe al nonm mwan la, ki nou war ki DICT kekfwa, pa DICT li menm li, me parey zot in dir kiltir lenformasyon ek teknolozi dan pei i ankor en pe ba parey in montre nou depi bomaten. Well, mon krwar in terms of adaptasyon internet Sesel i ase o. Me selman i depi 2019 ki nou annan nou stratezi an term cyber security. Me malerezman, avek COVID, i annan diferan priyorite ki gouvernman in pran in terms of resours. E lenplimantasyon nou stratezi pa'n vreman kapab ganny enplimante. I annan serten laspe ki nou'n kapab enplimante, me larestan nou pa'n kapab. So, osi baze lo bann rekomandasyon ki pou ganny resorti dan sa assessment, nou pou revwar nou stratezi pour nou kapab realign li, pour nou gete kote ki nou anvi arive konman en pei an term cyber security. Savedir la zot priyorite pour dimoman se pour travay lo sa stratezi ki zot pa'n kapab enplimante depi 2019? Well, nou'n konmans enplimante en parti sa stratezi. Me selman lapriyorite se ki pour nou revwar bann rekomandasyon, prioritiz bann aksyon ki bezwen ganny fer baze lo bann rekomandasyon ki bann konsiltan in fer sorti, baze lo resours ki gouvernman pou met disponib. En pti pe lo bann partisipan ozordi, lekel zot e akoz ki neseser pour zot vin atenn sa sesyon? OK, nou bann partisipan i sorti both dan sekter prive avek gouvernman. E i annan diferan departman oubyen bann diferan lorganizasyon ki sorti dan bann ki nou apel critical information infrastructure sectors. Par egzanp, nou annan bann labank, nou annan bann dimoun sorti kot Departman Transpor, SCAA, Port Authority. Apre nou annan dimoun sorti kot DICT menm, in terms of policy ek strategy. Nou annan osi bann dimoun in terms of lalwa. Par egzanp, nou annan reprezantan sorti kot Attorney General. So, i tou bann stakeholders in terms of ki kouver sa senk dimansyon ki nou pe koz lo la, depi even Minister Ledikasyon. So, tousala zot in ganny envite pour partisip dan sa sesyon ozordi. Savedir eski bann menm dimoun ki ti atenn sa premye sesyon de trwa semenn pase? Wi, de trwa semenn pase, nou ti annan sa ki nou ti apel en stakeholders meeting. So, bann konsiltan ti zwenn bann diferan stakeholders pour sa bann diferan dimansyon. So, ti zwenn zot dan bann diferan sesyon, zot ti diskit bann laspe ki annan pour fer avek bann dimansyon ki tous zot direkteman. So, ozordi, zot pe met sa rapor an antye ki kouver tou bann dimansyon. So, la nou'n envit tou dimoun pour zot kapab war across the board ki mannyer nou ete in terms of cyber security maturity. Savedir sa assessment li menm li ti konmans depi kan ziska kan? OK, sa assessment ti konmans lafen Me, kot bann konsiltan ti konmans fer zot desktop analysis. Baze lo zot desktop analysis, zot ti vini, zot ti zwenn bann stakeholders, e zot in kapab konfirm bann keksoz zot in war through zot desktop analysis. Apre ganny lezot lenformasyon ki zot pa'n kapab gannyen through zot resers. E apre sa, zot in tournen, zot in fer zot rapor, zot in met bann rekomandasyon. E la prezan ozordi sa workshop se pour validate sa ki zot in idantifye ek bann rekomandasyon ki zot pou vin avek. Savedir apre ki zot in fini validate sa bann lenformasyon, kan eski gouvernman ouswa DICT li menm i ekspekte en rapor final? Well, nou pe esper sa workshop fini ozordi. Apre nou pou bezwen submit nou bann rekomandasyon in terms of content sa rapor avek bann konsiltan. E bann konsiltan pou revwar sa ki nou'n idantifye. E apre zot pou annan zot bann prosedir entern avan ki sa rapor final i sorti. Nou mazinen dan en de mwan koumsa. E se la ki mon pou termin progranm News Extra pour sa Zedi swar. Mersi pour swiv.